parte dentro, un pequeño edificio simple. Las luces están prendidas. Daniel se para frente a la puerta del edificio, mira hacia arriba, con desconfianza. No puedo entrar, pero tengo hambre. El estómago hace ruidos. El hambre es una realidad. Las cuentas se amontonan en el buzón, con sobres arrugados y facturas que ya han pasado su fecha de pago. Las cuentas otra vez, pero no quiero incomodarla. Él se acuerda de algo importante. Mamá juntó mucho dinero para comprar estas gafas. El Lower Sead entra con cuidado, tratando de no hacer ruido. Voy a ir solo a mi cuarto y comer un bocadillo. La puerta hace un ruido agudo. Pero, entonces, ¿estás aquí? Daniel se queda paralizado. Drug, fue su voz. Él intenta sonreír. Mom, ¿comiste? Pero ella ya está en el suelo, con la mirada